Ne baden alisilamɛw a bɛ Bukariw ni Musilimu kɔnɔna na. Ala kira ko kisi ani nɛɛma bɛ a ye. A ko dugu jɛ o jɛ mɛlɛkɛ 2 bɛ jigin ka na dugumakolo sanfɛ. Mɛlɛkɛ 1 bɛ dugawu kɛ, 1 bɛ dangali kɛ. Mɛlɛkɛ min bɛ dugawu kɛ o b'a kanto n tigi Ala, maa min bɛ yen nɔ k'a fɔ n'a bɛ nafakati bɔ a ka nafolo la, n'a bɛ sarakati bɔ n'a ka nafolo ye, Ala n b'a deli fɛ i ka caman bila o ka nafolo tayɔrɔ la. Mɛlɛkɛ min bɛ dangali kɛ o b'a kanto n tigi Ala, tiɲɛni kɛ maa ka nafolo la, maa min bɛ yen nɔ k'a fɔ n'a bɛ bakiliya kɛ a ka nafolo la, a tɛ sɔn ka sarakati bɔ a ka nafolo la ka fantanw nafa ni a ye. N b'a deli fɛ Ala i ka tiɲɛni kɛ a tigilamɔgɔ ka nafolo la. O de kama ne badenw, maa caman bɛ yen nɔ nafoloko kasara b'a sɔrɔ nka a t'a dɔn k'a fɔ fɛn min y'a sababuya ye. A sababuya sɔn caman de ye nin ye. O de kama ne badenw, n b'a ɲini aw fɛ aw k'aw nafakati bɔ caya tuma bɛɛ lajɛlen na. N'o kɛla o bɛ kɛ sababu ye aw ka nafolo bɛ barika ni k'aw ka nafolo jidi. Faamuyali ko ɲuman Ala k'a di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma.